Hallelujah. Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in, kaga suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoi Jem joh ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhona chu ajah khel hintin. Lhinghoi Jem kahin. Chuban le kaga seibe nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakijung kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat louhelin, video ho vel jong kana mu kha, kana mu in, Facebook a chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui joh ahi jeh in, tuni a hin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kaga seichen ahintin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. Kum 10 aval vang ahin kei hi itam mi banga bailoi loi a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaum pet lhon ahin. An kahon in ahile, ka inmai chun twi lonna neocha nala hiti bep ho chakhat hi aumin. Hiche hi twi bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chu. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu nana jah kha diu katahsan in. Hiche pa koma chun eipui un kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le aset dam tan. Ahung set dam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijou in tubang hin itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jou in khoh jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung khoh pan tan. Ahivang chun kachamopi pon, hiti chun nomten lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in, kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina asuhlah anom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu aha khoh in. Hichung chon a chun kabilkol nung lang jong ana kit in, kabil jong hi iti ti ham class kalah chai a kahung potdoh a nisan eikhoh a chun kabil hi na kasan kakha gu gei hin nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in hiti chun dil jong kadil su thei pon, katao phat la dil su louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lhai in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha proof ding a chun, Lalcha lasapa jong aumin, pa le Pu PS security ho jong umin tin, usher ho jong chun eimuvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min kengbai eiti kha ding hi kanom naisai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel jin, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham jin. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibaisah nom naisai pon. Einoise diu ahi, kathu alah lou diu ahi katin. Kakivengin. Ahile chuni lha jong chun kajun asoh tan. Kei hi, kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin, diabetes jong kanei tha ahin. Ahile chu chuni lha jong kajun hi asoh le soh akimat in. Achan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le, iti ti dam kei le kei chu kahung thase in, mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam katha asen kanom kit tapon. Tao nei man phat na chun kataovin, chahin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kadingdoh in, jun tha dinga kadindoh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in, cha chu eitu jong chu kanom kit pon. Ka kineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu kading jang kit in. Hichea chun kache phei le kache jang thei phat lai jon tah in lalcha hi katuh pah in. Ahile ka goma ju hi chu lampi chun khat alhoh ti khat akot deh dun, akot deh du jeh chun chalo ha kasan. Lalcha chu kadingin katuh in, katuh a chun position kala thah in. Kachen kakum le cha hin guard ho chu aumun. Henu kahung thah suh ding ahi, atin angai poi e, katin kachang kachen kaga than. Ol in bang kajui suh in. Kalungthim a chun atao chai kah ngei ngei uva katouna kanung lhun kit ding ahi katin. Kajun chu kathaloi chel in kahung kile kit in. Kahongin, kakihambol dan chu ahivang chu kalhung man pon lai kaphah hin i amen tauvin ahi. Ahile cha chun thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, kahung chi masanga chun gasei be leng, ajan nilhah a chun thuphon um ding kahet tah jeh un, insung maicham kanei un, ka inneipu toh taona kamang un, Pathen hin taona hin, damna hin pohna dingin taona kamang lhon in. Ahi chu jouva chun, ajinga hi thuphon hung kipat in, tola katou thei talou jeh chun chouki kahin kichoi in kakhup hi akon le ahat tah jeh chun. Hilai khun kakidoh in katouvin ahile. Lampi chu akijon chet in Robert ahung kijon doh phat in kalungthim in numei thinei nu chu kahin geldoh in. Robert chu tham leng katin ahivang chu kei le kei kahung kigel kit in, Robert hi mihem ahi. Kati kit in. Kachang a chun, ahivang chun Robert in eihin pelpel hen kalungthim in taona kamang tan kamasang tah. Hiti hin kei katouvin Robert in tin eipel in. Pakai, damna neihin pohpeh in katin. Hijouva chun, langa thuphon hung kipat in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi kabol ding ahi, thil kidang kabol ding ahi tia chun, mipi ho chun, Hallelujah, Amen tin le peng un, kei chun kachang seh in, Pakai damna neihin pohpeh in, katin kapeng tan ahi. Kapeng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kengna khat atiuvin, ahin tin Pathen in eihol a chun. Kakiging chakit hih in, chomkhat katou le ka inneipun ahin ven, ka u Khoneng jong kakoma touvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong kahung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun, adang ho damna chu ima ahipoi katin ahipon. Chunilhah chu kidang kasa behseh in. Kahung lhai a chun kakeng nat kahepon, kahung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun, hilai a hi guide a saron eituh in lalcha kakituh in hilanga hi. Guard, pu PS guard pan eituh pa hi. Ahivang hilai kahung a chun kahung lhai tou tan. Kadilsuh louna hi ken jong kahepha tapoi kati le amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum ham a pat a dilsuh lou kahitan. Kakhup anan kadilsuh thei pon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in kadilsuh lang chu kakihet man pon. Kadilsuh chai in kadingdoh kit in, hilanga eikou langa kachen kadilsun kadingdoh kit in. Hichea chun kadam kakihet bep in. Iti kah chu kadam ham kakihet pon hi. Tuni hin kadilsuh chu mipi te jong kamusah nom in hi, ajeh chu phat sot tah kabol lou hitai chi. Hiti hin kadilsuh thei pon hi, tu hin akon ta. Kading thei tan ahi ti hin. Hitabanga kadilsuh a kadin louna chu asot mama jeng tan, kabol thei tan. Kajun kathah di jongle, gasei be leng, kaba ka toilet khu. Ka upa chapa ahungin ka toilet na alut in, Heni, na toilet jong hi Tarzan toilet abang e atin. Ajeh chu kapa uvin khao tampi tah eikhai peh in. Khao a chun kakikhai doh tho jin. Khao katou di phat le khao a kakituh in katouvin kadin di phat le khao chu kakituh kit ahin. Tun vang kajun kathah jeh lang kapam pot dong le kaboi tapon. Jan hi a chun, kei jong kakipah tep in. Kalbi school a, tu masang jeh ma chun exam kanei un. Exam a chun ka controller pa uvin inchunga room a, room ho a chu, duty eipeh phat le kakikhel in anoi langa chun kaloi ho koma chun nang pon kei chunglang kalha kasei e kati jin kakikhel pin anoi lang chu kapoh in. Jan hin class la dinga chun kalbi kakal chu kajang jap jap jengin nom kasah dan dan chu. Kalbi chu kakal in, kahung kum kit in, katha anom in, kakal kit in, kahung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahin. Miten ahat in, iti kelna ham eiti vang un. Kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahi poi. Ahivang kanat chu kakham bep in kana thoh lel in. Jan le eichip ji in, kakeng ho na kasah in, ka imu thei pon. Ka inneipu hi kakipah in, Pathen in eilungset ding eipeh in, hichung chon in jong thuphon katahsanpi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin, ka inneipu jong hung ding le kanom in. Kanat kathoh lel phat le painkiller ahol pon ka inneipu hin. Kakipana pen chu loupeh ding eihol pon. Jana kakeng in eichi a, kagu kachang in eichi a, na kasah tah le. Kachunga akhut angam in taona eimanpeh ji in. Kavang aphei in. Ama jal in Pathen jong kathangvah in. Pathen in aloupina dinga eidamsah hinte ti katahsan in. Mite gel a vang chun, ipi ham, apen kena, apeng sol ti daham na ti le angeimo in, differently able deu khat chu hung damna mite expectation ahi in. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hintin, kum hijat natna thoh, keima kapen kena vang normal a peng kahi in, damna kakimu in, Pathen in aloupina dinga ipi ham atohgon vang kahepoi, aloupina dinga eidamsah hinte, ti chu kaga sei hinte, kakipah e, kasei khel um le, Pathen min a nei ngaidam un.